O farishu gen yera Yesu yue hen yana. Na han Yesu pa satema hen yana shao yankwa. Kanamba ye hila duwe ne. Ne ungwaga duwe ne. Kaubanzu kwa to. Aluo ne una lu profeti ya ma afimba Kwase lu ben na nane. Ma afenza surobo aire yo. Mfimba uli Kwase ne lu yoshine. Vele to moro kwa. Yolo have ya ul gene njo. Umon banjo nya de lu tano gene kunda hagwe. Ma we mon fatia okimbinga na han adevenzawe. Ka hama we na hamba. Me ka will enjoy na hembengela. Ukavo. Une Kwase ne pa. Mva hi ya wo pa na ngere ma wana ngahaga. Pa un yo a mangaha amliam nam. Mana un ma asha china shekyu. We ususem zoga. Pa un yo mye he jema mususem ngahaga. We ha mkurem shekyu ga. Pa un yo ashem kurem huma don shinangahar. Yo makao. Zaga doshi mana la tesere sulubu na pishila denwa. Olu dena chuku yo. Doshi ma unangu di chukuje. Ide wasulubu hege. Jiji wo na waro.